Bon, d isem-iw. Mais mon nom d'artiste, c'est Taco, donc c'est tout le monde qui me connaît Taco. Kečč i t-yextaren neɣ d medden i k-t-yextaren? Ulac uɣilif, seggem lmikru-nni-inek. Tesleḍ akka bien. D baba, parce que j'étais petit asmi bdiɣ ccna. J'avais 11 ans, donc netta ixemmen le premier album-inu, donc d netta i isemman Taco. Aha. Anta taɣect tamezwarut i mi ara d-nsel Taco? Yugi wul-iw. Yugi wul, d acu i yugi wul-ik? Aṭas n leḥwayeǧ. Dɣa, di lebɣi-nwen, merra kunwi i ɣ-d-yettwalin, Yugi wul-iw akked Taco. Tanemmirt, Taku, tanemmirt i DJ Riyam, akka i d-iddan akked Taku. Yella yiwen usiwel nniḍen, wagi d Ḥsen si Fransa. Azul fell-ak a Ḥsen. Allô, allô. Oui, oui. Azul fell-ak, ṣaḥḥa Remḍan-inek. Allô, msexxir fell-awen, ṣaḥḥa Remḍan-kum i kunwi. Remḍan lehna, ncallah. Ncallah. Sina, yeɛṭi ṣṣeḥḥa i Taku ad d-ɛeddan akka tura, ad d-ɛeddan akka cwiya.